Laithangjak 16 hai khe ba 16 January salo Bangalore hasteo Tiprasa rwngsrwngwi tongnairokni thani ereng khaiwi admission naharjakmani, phiya mungsa rwngsrwng thani tongwi tongjolo tongjakya hwnwi bisitham hai kwlailai tonglaijamani. Tei admission naharthani rangmari bo 1,76,000 bo naharjakha hwnwi, phiya ereng khogwi 75,000 si payment ma rwo hwnwi agent ni thani khuk tei salai tonglaimani mangpili. Omo hai kheno koktwma kotor ur nanglaikha admission naharthani tei naimwthang phaimani yagulo khoroktham Tiprasano romwi twlangjakmani mangpili. O ur nanglaimano tei Bangalore tongwi motha khajak Bangalore Unit TISF Joint Convener Ajit Jamatia tamo hwnwi Tiprasa rwngsrwngwi tongnairokno tamo hwnwi kok kwcharkha, naitongdi Joykaroi Dophani TV mangpilio. Sir Ajit, tini nwng oro thana o phai sokphaimani karon khe tangwi phai sokphaikha do kisa sai khwnarwgradi chini Tiprasa takhuk songrokno. Puila o jotono, joto chini Tiprasa rokno hambai. Ang oro sokphaimani wngkha khe Kengari Sub-Divisional oroni Assistant Commissioner of Police o phai sokphaijak. Hwnkhe oro jagao twmani bagwi phainani nangkha. Reason wngkha hwnkhe omono je thangnai 2-3 days ni swkang students no twiwi kaisa incident choloi tongmani. Hwnkhe a students no twiwi chwng kwbangma fraud wng tongo, college o fraud khlaijak tongo. Bumung no twiwi tei oino bumung khlaiwi multiple choice khlaiwi khaijagwi tongo. Like borok oro jagao toboi phaijakmani karon kheno bumung college ni mung khe Oxford hwnwi tobojakmani. But borok tabuk swk jora o Oxford College kunu jagao phano se kwrwi kho. Even though borokni college bo kwrwi kho, borokni hostel bo kwrwi, hai room kaisa rent nawi tonglailaha, building kaisa rent nawi tongrwlaha, college bo hai kaisa jaga twlang thangwi, like rent system khlaiwi twlang thangwi borokno class khairwi laha. Like borok sakha ano 1 year, borok 2023 o first year phaimani se, bosi tabok si borok 2025 o si borok first year ni exam ma rwnai. Hwnkhe bomo hai khe chwng ma roi ma tongkha. Borok si 2023 o phaiwi admission na phaiwi borok rok si 2025 o si amo ma khlainai khe bo to fully scam o thanglaha. So bono omo ta hai ta. So boni bagwi ang joto chini Tiprasa rokno je rwng swrwngwi tongnai, porewi tongnai, borokno ang omono advice rwani muchugo. Norok Bangalore hasteo porewani phaikha hinkhe kisa chwng bai kwrwngdi, Tripura People Foundation bai kwrwngdi, ta kwtal chwng organize khlaiphikha TISF hwnwi, Bangalore o bo chwng TISF form khlaijak. So please chwng bai kwrwngdi, admission na yakho swkang a college o hamo de hamya de, nwng jepha agent bai phaidi, hamo de hamya de nini Google o search khai naidi. Google o search khai naikha khe Google ni bo or jaga o INC omo khlaijak de, KNC tongo de, abo hai rok thung clean and clear verification nadi. Hwnkhe agents ni through twi je tabok to mostly scam wngmani kheno agent ni through twi no scam wngmani. So agent ni through twi je nirok phaikha hinkhe ang omono nwng sawan muchugo, agent ni through twi phaikha hinkhe nwng agents ni thani o agreement paper nadi. Ang aswk year ni bisingo aswk package khe ang porinai hwnwi, aswk ni bisingo aswk no ang education ni loan bai khe porinai, ang aswk, like 1 lakh khe ang per year o rwnai ba 80,000 ba scholarship bai ang porinai, bo hai khe agreement paper nadi, nwng admission khlaiya kho swkang. So that chwng jekunu nirokni incident case wngkha hinkhe chwngno complain rok phaikha khe nirokni je agreement paper bai chwng fight khlai manai jak. Tak borokni thani o kunu phano kwrwi. But chwng justice nango. Omo tai khe fraud khlaijagwi hostel o torture khlaijak tongo borok, je chini Tiprasa bwrwi rok porinai tongnai rok, tak porewi phaijak rok. Tak porinai hinwi exam rwani hinwi tak borok wng tongo. Haiphano borokni thani o scholarship tai next month, next year o manliya. Tani khe college scam khlaijak, college fraud khlaijak hinkhe bahai khe mansinai ba. So boni bagwi no ang joto chini Tiprasa class 10 tei class 12 specially tak je final exam rwnai rokno, omono no ang koiwani musugo. Norok Bangalore hasteo poriwani phaikha khe please norok chwng bai phano kwrwngdi, chwng bai kwrwngnani muchukya, no problem. Nwng agency through twi phainai, no problem.